Djavadjavay a sikataqaljan ti Munian a kalangian, maleva itjen tucu a qadaw, tian kati kakai Iling, imaza i kisekaulj tjanuitjen a mapuljat. Djavadjavay ti Iling aken a seraval, maljimalji. Oui, sangasangasan ta su qaci a pacun aicu a 新聞快報。 Aicu a imaza i tua 中國時報 tja pacunan, aicu a tja sutu, uri nakipuvaung, imaza i tua 107 a qadaw, uri sema maza i 梵蒂岡 a kivala taicu a tja 教廷. Lja imaza i tua 聯合報 tja pacunan. Tucu anga aicu a tja sihu seman pazangal tua titjen a aya seman pudingki, manasika aicu a tja qumain, inika tja qumaqumain. Tucu aicu a imaza i tua 內該 papupiculj tjanuitjen a seman pudingkian. I tua 蘋果日報. Tucu anga titjen a maqecikel makaya itjen a mata tukuda vaik a paqazelju, saka nu sauni tja pacunay anga aicu a 新聞. Vaik a sauni tja sinu qacanga pacunay aicu a 新聞快報, saka aicu tua 中國時報 tja pacunan. Aicu a imaza i tua 中國時報 tja kelangan tu, aicu a tja sutu, uri nakipuvarung nu ika tiav tu, nakipuvarung tu vaik a sema maza i 梵蒂岡. Aku azua nu itjen, aya tu aicu imaza i tua maka sinpusaman aicu tua quluqulu nua 天使楸 tjaiyaw pai makeljang anga kina singkiuan. Saka aicu a sika 266 a sinpusama quluqulu tjaiyaw pai namapiliq anga. Manasika nu imaza i tua niamadju a zikang, imaza i tua 19 a qadaw, aicu a pupalisian tua kinalingdjeljan aicu a vaquan a sinpusama. Tua zua, aicu tuinu anga i tua kuksai a irairayan, uri djemaljun tua zua qadaw. Namaya uta, aicu imaza i Taiwan a tja sutu, nakipuvarung uta, aicu a tja sutu a ti 馬英九, palemeken tu avan nu temidjuq, avan nu vanak kemacu tucu a tja sikataqaljan, a imaza i tua kakemeljakeljangan tucu a tja kakudakudan, a vaik a djemaljun imaza i 羅馬 i 梵蒂岡, saka nu imaza i tua 17 a qadaw, a kinipuvarung a djemaljun imaza i 梵蒂岡, saka uri kiayan tucu a uri izua a misa, naicu a uri malingdjelj a vaquan a sinpusama. Saka aicu a imaza i tua tja sutu a ti 馬英九, tua tja kinalingdjeljan tucu a sutu, pai, tjau maya tucu a sema maza i tui 歐洲, a vanak kipuqali taicu a tja kuka, a imaza i 歐洲, vanak sangasangasan tua kinalingdjeljan aicu a tja sutu a ti 馬英九. Sa aicu a kemasi ta 蘋果日報, maya tucu a pasemalaw. Aicu a imaza taicu a 立法院 a 教育委員會 kata 經濟委員會 a katiaw, na silabiru taicu a kinipuvarungan a vinecikan aicu a 民進黨 a pakamaza taicu a nitjen a 非核家園的推動法. Aya, a saka mana itjen ta 非核 aicu a luku a cikanakuyan a tja kinacavacavan a tja si paraevivu tucu a kimakapidalj anga a qiljas, sa ljakua, aicu a kemasi ta 國民黨, inika palay, kalavaw sa mana kemasi tua 行政院 a 推動案, sa tevelin anga silabiru a pacun ki a inu mana ta sedal payaya aicu a 國民黨. Pai sa aicu a madrusa tiamadju, madrusa 立法委員 aicu a 國民黨 a ti 陳淑慧, kata aicu a 民進黨 a ti 鄭麗君, pai masa su kai tiamadju a mavilivililj zua i tua aicu a 立法院, a patje malekuya aicu a 麥克風, a pakamaza taicu a tja sikavalisaked aravac taicu a 核能 a luku. Pai sa inika namaita za varung nua 民進黨 kata 國民黨 taicu tua silabiru tua mana kinipuvarungan niamadju tua sedal. Pai angata, aicu a mana 民進黨 pai, ivu anga uta, tisun a mana kicapilj taicu a 原能會, a ti 蔡春紅, pai pasemalaw uta mana su varung aya, ljakua aicu a ti 蔡春紅, inika na temvela ta padia ta pasaliw ta ui ta ini, inika na setevelan aicu a namatucu a tja rivurivuan aya timadju a pasemalaw. Ui angata aicu a tja kinavaruvarung inika amin aicu a pimaza i tua seman pudingki, aicu i tua 中國時報 tja pacunan uta, a tja kinavarung tucu a cavilj inika ququdjalj aya. Masika tja pacunan aicu a pasa maza i pasa i kai i 桃園, i maza i Taihuku i 林口區. Sa nu tucu a qezemezemetj muri papapenetj anga tua sipazalem tua kakanen tua sikisuqilang. Sianga tja imaza i tua avan a tja sinan pazangal a pimaza i tua 高科技 a sivaivaik imaza i tua 竹科, kata i tua 南科. Paljemek tu aicu a pimaza i tua pazaljum nu aya, muri papendan tua zikang tua qadaw. Au pimaza i sasusuan ni 水利署 a imaza i pasanavalj, pai qivu tiamadju tucu. Kemasi tucu a qadaw pai uri kaigi tu, kemuda ki kaljakulian, kemuda ngaitjen aya. Sianga aicu imaza i pasa Akav, imaza i Takau, a titjen a imaza i tua kemaduan, imaza i Pairang uta, paljemek tu selapay itjen nu kakimakuli aicu a tinbekan. Masika sika lavalavak aicu. Sa tjaivililj uta aicu a tja quda aki nungida anga kemudan nu aya itjen, muri pasuayan a paljemek tu nu i tua 6 maqilas, 5 qilas. Masika aicu a pimaza i tua 氣象專家 qivu maya tucu. Nu tja susuin ka sicuayan a sikudan aicu a kinakemudamudan a kinaqadaqadavan. Aicu a pimaza i tua nu ququdjalj nu aya paljemek tu pasuay aicu a zikang. Aya tja siaka soni, paljemek nu imaza i tua 6 maqilas avan a kemudan saka ulja itjen a napakamanguaq tua aicu a zaljum aya. Aicu a imaza i tua sikataqaljan imaza i Takau i 高雄市, aicu a 建龍部落 aya pai, aicu a kipalingulj, mepazangal anga metjuruvu anga semazua taicu a siuvay tazua kadjunangan izua. Manasika aicu a kemasi imaza i 西湖 taicu a 高雄市, penenetj tu uri san sa siuvayan anga za izua manasika kinemenemen tu vaiku a sekaumalj aya taicu a tiamadju a izua a mareka na izua caucau tjayaw, uri sawin tiamadju. Ljakua aicu a mana ina izua angata tiamadju a kaizuanan a mareka tja sikataqaljan a izua caucau. Inika palay, ljakua aicu a mana kemasi 金溪湖 imaza i Takau 高雄市政府, na kedresul a varung niamadju tjara vaiku uri 拆除 aicu imaza uri masan sa siuvayan. Ayaya ljakua, aicu a mana izua mareka tiamadju a tja, mareka tja qali tja sikataqaljan, ivuivu, papacucun tua, na pakazeluzelu tiamadju a ljemitacavilj saka, kemuda amen a saw ina imaza anga amen a cuacuay pakazeluzelu amen a pasemalamalaw. Aicu imaza i Takau, izua aicu a kinasiv a umaq imaza i 中華五路. Aicu imaza i Takau i tua 西溪湖, na kipuvaqung tu sevungan aicu imaza. Ljakua, aicu imaza, kamayan izua sepayuan, izua selekay tja sikataqaljan. Ka imaza i tua 42 cavilj, napan aicu imaza. Ljakua tucu izua anga tja qinaljan i 拉瓦克. Saka tucu izua aicu a qaqavang tua kadjunangan aya aicu a kai imaza. Ljakua, ka imaza i tua 89 cavilj, aicu imaza i Takau i 義民街, pai uri pacava tua tja sikataqaljan imaza, saka imaza i tua viewing imaza i 小港, imaza i pasavililj tjayaw, izua 14 a palingan a kinasengseng a umaq. 小港的三民國宅，也買了14戶國宅，那來安置我們的同胞。那為了要安置我們的同胞，我們也是負債，我們又自己又要籌4200多萬。 那這4200多萬又分了10多年來償還。 還完了沒有？ 現在沒有還完，現在就是要等到明年才能還完。 A masan italj, ka imaza i tua 89 cavilj, aicu i qinaljan imaza i 拉瓦克, izua 13 a palingan. Saka tua zua namalap tua nakemasi imaza i 義民街 Gisingiing a paisu a 6 makulavan. Saka aicu inalap a paisu a 6 makulavan, pai avan nu sisusuang aicu a tja 西湖 tu sinipatjavatanga aya. Ljakua, nu tja pacunan aicu imaza i tua kinipavung aicu a tja 西湖, imaza i 拉瓦克 a tja qinaljan, izua aicu a matja 5 palingan, ljakua 6 cavilj sakamaya. Saka nu 6 anga cavilj, semainu anga. Masika aicu a matja 5 palingan a tja sikataqaljan, cemigel a sema maza i 拉瓦克 a tja qinaljan. Saka pimaza i tua vuluvulung imaza i Takau i 義民街 ti 范志清, pai qivu maya tucu inika nanguaq aicu aya. 既然當初認為說他們這個住在這裡的不適宜居住，要搬到某個地方去的話，你必須要有一個長遠配套措施啊，你不能只有給他定期6年，那6年之後又怎麼辦？這個就好像是那一件東西穿完穿完就丟掉的感覺，很不舒服。 就等同於你是否定之前的政策。 我覺得是這樣的方法也值得商榷，所以我就跟我們同胞，不是同胞，就是我們同仁啊，要針對這個問題再重新去檢討。 Aicu a sipatjavata sema maza i tua umaq i naluan, aicu pimaza i tua vuluvulung imaza i Takau i 義民街, kata aicu a tja sikataqaljan imaza galuanan aya. Au pimaza i tua uri semvung aicu a tja 西湖, pai aicu a tja sikataqaljan imaza, malap a tua sinivaivaing a tua kazelu tua aicu a kadjunangan kata aicu a umaq. 這個我們每年在繳的地價稅啊， 多少錢？ 20671塊呢，一年。堂堂正正的一個中華民國國民，我應盡的義務我都做到了，我該繳的就繳了，為什麼要叫我們要拆除我們的房子呢？我就覺得很奇怪。 又要收我們的錢，又要趕我們走，隨時叫我們走路，有何居心啊？ Ula mangapuluq a cavilj i mazamaza tja sikataqaljan. Ka inianan ka kiljavangan aicu a tja sihu tu pasainu tja sikataqaljan imaza, pai padeljan sauin tua imaza. Saka aku azua inika maninganing a tja sikataqaljan imaza. Saka mukipasainu anga aicu a se Lawake tja sikataqaljan, pai pakasiking tua puvarungan aicu a sihu imaza i Takaw, timun a napatikai. Ui angata, ui saqetju aicu a tja sihu tu kudain aicu i Lawake tja qinaljan. Sa pimaza i tua 聯合報 tja pacunan, namaya uta a semaqetju taicu a tja qulu ayatua, aicu a pimaza i tua lemingdjelj tua seman pudingkian tucu tja sika ljavaljavak tja sika qivuqivu tu cengceng anga aku azua pakaliav a lemingdjelj aya itjen. Masika tucu aicu imaza i naisibu tucu, na kipuvarung tu tjitjenaya seman pudingkian sa tja pavelian a pasamaza i tua 電力公司, masika aicu a tja quma nu kaki izua aicu a kadjatjan, makaya itjen a seman pudingkian. Saka kumalji a tja ljikaca a tja ljekeli aicu a tja qinuma, aicu a tja seman pudingkian, nu tja ljikaca nakuya pacalivat tua 660 a vangvangan aya. Au pimaza i tua 台電 ka tjaveqivuan namaya tucu. Au, aicu a tja sihu papupicul tjanuitjen a taqaljaqaljan tu seman pudingkian. Masika palemeken tu kemasi tua picul nua qadaw, picul nua aicu a vali a tja seman pudingkian. Inika itjen a sema duku, masika papupicul aicu a tja sihu taicu namaya tucu. Saka nu kaki izua anga aicu a tja sinan pudingkian kemudanga pai sihu anga venli tua aicu. Saka pimaza i tua nu i kai tua i sasusuan katua aicu imaza i tua naisibu, nu imaza i tua 2 qiljas, muri qemacuvung tua maljavak tu kudain aicu a sengsengan a penuljat, avan aicu a namaya tucu a sikaljavaljavak tucu na tja sihu. Aicu a sevalit a ruku sipasemalaw kemasi mata aicu a 蘋果日報. Aicu a kemasi tua 財政部 a pasemalamalaw pakalevaleva tjanuitjen taicu a tja sikipakazeljuan a tjara macicidiljan. Izua anga sa ru umalji aya pakalevaleva. Saka kianema za inumalj nu yaitjen, nu sevalit a sipakazeljuan, aicu a titjen a marecekelj, aza tja kinipazeliuljan a ljemita qiljas, uri patatukudain a kisan aya, nu matazua ki mekedri anga za tja sipakazelju, sa nu matazua pakalevaleva taicu a uri tja sikamanguaq. Ljakua, pasemalamalaw anga uta aicu a marecekelj saka inianan ka mavadai ljakua na matatukuda aya, makaya anga uta patatukudain a kisan anga za kinizeneliuljan a kisan tua sipakazeljuan niamadju aya. Sa aicu a namatucu a sipasemalamalaw a uri tja pasusu nu tjaivililj, nu kemasi cavilj ki patagilj, nu sikatjelu anga a cavilj nu gugac, ki mananga uri tja sicukaw a 報稅 a za namatazua kakuda, liningidilj a vaquan a kakudakudan. Nu matazua aicu a tja kuni a tja kinatevetevelan, uri mekedri aza inalapan a tja sinipakazelju a mareka cawacawat timaimanga tjayaw, ljakua uri tja sikamanguaq a tjara marecekecekelj a tjayaw. Ui angata, aicu a maqasekelj itjen, namavaqung itjen, aicu a pimaza i tua pakazelju, ljakua aicu i tua 自由時報 ta, na patjenema tu, aicu a pitua tja pucekelj tucu, na geminagalj anga, aku azua nu itjen, tucu anga, izua tja na kemasi gaikuku a tja sipamav tjayaw, izua nu maya tucu tja sipacunan, aicu a titjen, izua nu kemasi tailiku, aicu a tja taqev, manasika nu semamaza i taivang a pucekelj tua imaza i taivang a uqaljaqaljay. Ljakua, aicu a cekelj savid tu vavulungan. Manasika izua padjaludjalun tu aicu a 90. Manasika izua timadju a vavayan tjayaw a 32 cavilj. Pai pucekelj a semamaza taivang ta tja siyakasuan nia 90 a tjivuvu. Ljakua, matu inika kemaljaqulidan aicu a sipucekeljan. Pai semavutavuta qemadil taicu a tjivuvu tu pai nakuya kipacaingun tua suitung, sa tja kipasasing aya. Samalji aicu imaza i tiamadju a kipusengsengsengan. Aku azua izua namaya tucu aya. Saka nu tja pacunan aicu a pimaza i tua ngadan a nguanguaq tua aicu a pucekelj ljakua inika kemaljaqulidan. Manasika aicu a kipusengsengsengan ma kinamalji aravac. Pai, aza timadju a cekelj a vavayan, kinamalji tu. Aicu a tiuna tjivuvu a tjivuluvulung, aku azua inika na macaqu a giki aya. Ka ika pacunan tiamadju a kipusengsengsengan tia samalji uta, aku izua namaya tucu aya. Saka tja lipuing ka tia payume tucu a papuvaung tucu tua 退輔會. Aicu a namitucu a vencavcav i tua tja sipamava tja cekelj, ulja mun a nakipuvaung sa nu 10 tuki, mapida anan a maveca tua aicu aya. Nuka kin inika tja karengen, inika tja kipusengsenganan tja siku, muki mapida maveca aicu a tja vavulungan a pimaza i tua 老榮民. Manasika pimaza i tua 退輔會 tucu, avan tua sengsengan a sikisamuljamulja. Pai, tja pacunaw aicu a pasemalaw anga uta, titjen a kacalisian a marka vavayavayan tjayaw, nu marecekelj katua inika kacalisian a uqaljay, saka inika patjevulung sa mavadai, aicu a marka aljak niamadju a kakedrianan nu matazua, sipa nu kama za mana pairanga a kama mana kinri, aicu a kakedrian, neka canga nu nimadju a, inianga ka kacalisia tjayaw, neka canga nu 原住民身份. Ljakua aicu a umalin anga sa kakudakudanan itjen a 原住民身份法 aya, aicu a aljak na nitjen a kacalisia kata pairang, kumalji tu alapi nu kama pairang, nu kina a vavayan a kacalisian a masan kinri, makaya masucikel a masan kacalisian timadju a tja, aicu a aljak aya pasemalamalaw tja pacunaw. Nu pucekelj itjen taicu a pairang sianga titjen a vavayan, nu pucekelj itjen taicu a uqaljay a pairang a tja aljak semusu tua kama ngadan. Sa na tja susuin aicu a tja nasi a kacalisian namaya tucu. Aicu a tja pinucekeljan a titjen a inika mamamaw a kacalisian itjen. Aicu a tja aljak semusu itjen tu nu kacalisian tu kama tu kina. Katua nu izua tja ngadan a kinacalisianan, makaya anga itjen a kihang kacalisian. Saka uri lemakev tua nitjen a kinri a kinakina vavayavayan. Nu tja susuin a tja nasi a kacalisian namaya tucu. Saka nu pucekelj itjen taicu a pairang, aicu a tja aljak, sa nu mavadai itjen, sa aicu a uri paquzip taicu a tja aljak, nu tja susuin taicu a hulicu katua kinasimbangan, tu avan tua pairang a uri paquzip taicu a tja aljak, makaya itjen a sinsi tu inika anga kacalisian a tja aljak, saka aicu nu semamaza itjen i tua 戶政事務所 a kipuvecik makaya anga. Aicu a tja siayaya, azua uri paquzip, kana kacalisian a kina kama, aicu a tja aljak kama aya na kacalisian. 如果爸爸不是原住民，媽媽是原住民，小孩子是從爸爸的姓，這樣的狀況之下，這個小孩子是沒有原住民身份的嘛。但是如果父母離婚之後，這個小孩子的監護權屬於媽媽單獨行使的話，這個小孩子可以繼續從爸爸的姓而取得原住民身份。 Aicu a pimaza i tua se Bununcuku a sipacunan, aicu a namaya tucu a hulicu ui angata tu lemakev tua titjen a kinakina kacalisian. A kuzuni itjen, nu titjen anga paquzip a menacidilan tua aicu a tja aljak, aicu a siqeling aicu a tja sihu, pai pakaizua tua tja sikavaljut aya. 女生離婚過後最怕就是要養小孩，因為養小孩、撫養一切的時候，我花的費用更高，不能變成我原住民的身份資格的時候，那我是不是要付很多錢？ Qivaicu tua iminkai namaya tucu, aicu a tja hulicu, kai maza i tua 90 a cavilj izua anga. Ljakua kipuvecik itjen a pasusangas, ljakua nu kipuvecik itjen a sematuinu anga i tua aicu a 戶政事務所, makaya itjen a sinsi, timun a napatikai. Titjen a sepaiwan, izua anga aicu a tja gaku i maza i qinaljan, pinapungadanan tua 島山部落學校, nu tja kacalisianan, tja garaw sa tja gaku aya. Saka pimaza tu aicu a sikipusengsenganan, na kemasi maza i gising iminkai sa sipatukulj aicu i maza i siaku hating a kipusengsengan tua aicu. Pai, aya tua sepaiwan, manasika aicu a situlu, savid tu nitjen a sepaiwan a tja kakudakudan. Tja pacunan aicu a gaku kai maza i tua ita qiljas ta pusaka alu a qadav, na malingdjelj anga aicu a tja gaku, sa tucu pai djemaudjal tua uri tuluan a tja kakerian, nu patje nu tucu a qiljas, 18 a qadav patje 20 a qadav. Saka tja langdai aicu a ti 陳志列校長 tu kemuda i taicu a tja sengsengan. 排灣族部落學校呢，是在今年1月18號揭牌。我們學校的特色呢，是全族語的教學，體驗式的課程，讓學生全部用體驗的方式去進行學習。 所以部落的山林、獵場跟農田都是我們的教室。部落學校是以國中一年級和國小六年級的學生為主要招生對象。 當然，如果國中二年級以上的學生，我們也歡迎來報名。那麼報名的時間是在今年的3月18日到20日之間。報名的報名表呢，我會在部落招生說明會的時間，或者是由每一位部落學校老師會分送到學生家裡，所以請大家能夠掌握到報名的時間來進行報名。報名的地點呢是在武潭社區多功能活動中心。學生的學習都是免費的，歡迎所有的家長都能夠邀請學生到部落學校來就讀。 Maleva itjen tucu a tjaucikel na ti 陳志列校長 tucu a tja sengsengan imaza i tja gauv. Aicu a namaya tucu i 部落學校, maleva itjen, aitu nu izua aicu a tja gaku, tja sikamangua imaza i qinaljan. Ui imaza ti Kakay Iling tu, aicu a pimaza i tua i qinaljan, buraku tja gaku tjayaw. Nu izua aicu, a maza sikamangua na aicu a tja kakerian. Ui, maleva itjen aicu a uri temagilj aicu a 大武山部落學校 a makaya tja kakerian a tja pasazuain a pasupu. La aicu maretimalji kata aicu i gaku a sisupuan. Pizuain ta aicu a nu 暑假. Sa aicu a nu i gaku i kipaila, izua tja kitulu i liaw aravac a maretimaljimalji a 數學、國語、自然、體育、音樂 aya. Anu tja sipatevelj aza ni kinasalisianan a 文化, a tja kakudakudan a temulu ta tja kakerian, inika paselang aza sikituluan. Manasika kinemenem sa yemingkai tu alapin a patukuda a pasamaza i qinaljan a masan 部落學校 aya saka, kimana kemasizuanga aza tja kakerian a kitulu ta mana ni kina maretimaljimalji a kasalisian a bungka tjayaw. Sa maleva itjen izua aicu a ni tjen i akawa i tja garaw sa aicu a 部落學校. Saka ti tjen a mareka matjaljaljak, ula tjen a na kemeljang ta aicu a namatucu sa tja namasipuzangalan a sematj tua tja aljak a 國中 a pasazua a pakitulu ta mana ni tjen a bungka, a ni tjen a sikudan a sicuacuayan. Ui angata saka ula tjen a na kisasusu ta aicu a zikang kata baki pevecik. Ui. Pai, sa aicu anga uta, aza tja kakudakudan angata nu ljemita cavilj a sipaka limaljanga cavilj aicu, 台灣原住民合唱嘉年華, pai uri djemaljun anga uta, limanga cavilj a tja kinipuvarungan ta aicu a 台灣原住民合唱嘉年華 aya. Sa tucu anga uta, kinamaya anga uta ta sicuayan a sikudan a uri kinemenem tu pakaizua ta aicu a kipuvarung itjen a tjara macicidiljan a seman senai, tua tja kining ta aicu a cavilj a tja pinakaizua ta aicu a namatucu a seman senai a 嘉年華會. Saka aicu a timadju a napadia ta aicu a sinan senai, pakalevaru makaya ta aicu a 7萬元 a liaw. Saka la titjen a mapuljat a kasalisian la tjen a na kipuvarung a seman senai tua tja kinica'u ta tja pinivarung. Sa aicu a sipapaumingan ta aicu a tja sinan senai nu 4月15號 mana a macuvung. Pai sa tja langedau sa mana tja 屏東縣原住民處長 a ti 曾志勇 a pasemalaw. 今年不同於以往都在音樂廳裡面或者室內來做表演哈，那我們會在太武山下我們的烏拉魯斯永久屋哈來做表演。我們也會用示範教學的方式來把第一屆到第四屆的主題曲做一些教學，希望我們這個主題曲能夠更廣為讓大家知道哈。 那我們這個主題曲的甄選，我們提供了獎金哈，第一名7萬，第二名5萬，第三名3萬，到4月15日截止。全國的鄉親都可以，不分是平地的朋友或者是我們原住民的朋友，只要有興趣的都可以郵寄或者是上網來報名哈。 在4月15號我們就截止，歡迎大家來共襄盛舉。 Ui, maleva itjen tucu a tjaucikel na tja ti Laucu a tja 處長 ta tja sengsengan. Nu patjen matjen tu aicu a muqipiniliq tu aicu a, ui, masan senai tu aicu a 合唱嘉年華. Au, maza tu aicu kakailing, tua seman pinavavavan sun ta semenai, malang tua senai. Saka nu izua aicu a namaya tucu, izua sika pupiculan aicu a tja makacuvucuvung. Ui, aicu a 台灣原住民合唱嘉年華會 aya, nanguaq aravac aicu. Izua anga tja sazuan a semenai a tara kemasi qinaljan a mareka timanga. Sa paravac anga aicu a 甄選主題曲 nu aya tjuruvu itjen a kasalisian a maca'u a seman senai a seman vecik. Sa pai nu izua aicu a 比賽 ta aicu a namatucu a 主題曲的甄選活動 aya. Makaya itjen a temetevel tua tja picul tua tja ulu, tua tja puvarungan sa tja semansenay. Ki makeljang anga za mana ni itjen a kacalisian a tja si macaqaw, titjen a kacalisian macaqaw angata itjen a semenay. Saka aicu a namatucu sa pakaizua ta aicu a 甄選 aya, ki tjuruvu anga ta sikataqaljan a kacalisian a kisasusu ta aicu a namatucu a semansenay a semanvecik. Saka nu izua tja caquan, izua tja sinan senay ula tjen a na vaik a 報名 ta tja linalang a senay, sa tja patjemazain a na tja simbung nu sauni cikeljangan uta. 有一些故事你還沒看見，有一種聲音你未曾聽見。原視16頻道將推出原住民紀錄片系列，每週三邀請您與我們一起觀察不同的生活現場，找尋原住民影像生命力。 證明說這個雷射光，這個光到底是不是直線前進？那小朋友呢，只要你能夠把田拼出來，那我們就可以完全明白我們紅木是怎麼做的了。 來自泰安鄉的泰雅孩子奕農即將要飛往千里達去見分別13年的媽媽。到了千里達，奕農才知道，在地球的這一邊有這麼多愛他的人。奕農還捨得回台灣嗎？大外婆家放寒假，從2月18日起，每週一下午5點，在原視16頻道。 Pai, maljimalji, tja cikelaw a semamaza taicu a 新聞一打 a kisasusu sa tja simbung. Ui, tja susu aicu a 新聞快報。 Aicu a pimaza i tua 聯合報 tja pacinan. Tucu aicu nu kemapalitjen, nu kaki qadaw tjen nu 1000 aicu a kemapalitjen, inika makaya mapasalivat tua madrusa aicu a tja kapal. Saka aicu i tua 台灣日報, tucu aicu a tja kakerian nu zisiu, a tja ljananguaqan, izua aicu a macaqu sa temizun tua zua makulung aya, i tua 自由時報. Tucu aicu i tjaigaku, izua aicu a kivangavang nu maitucu a kitjauranga, ljakua aicu a ngadan a 畢業旅行, murivalitan, aicu i maza i sasusu. Ui angata aicu tja sinuqaca pasen aicu a simbung, sa tja pacun aicu a 蘋果日報 tja simbung. Aicu i maza i 桃園, izua tja macidilj a vavayan, semupusupu i maza i tua ciugaku. Pakay tjavaisangas a qiljas i tua 22 qadaw. Au, aza i laqedi tjayaw a maqacuvucuvung a uqaljay, pai naqemadilj a patekel tua aicu a 高粱酒 a vava. Ljakua pai ka ventjek tucu a 100元 tucu 2000 a qadaw, pai ka tjiavew inika makakiraqaitj tua aicu a nasi. Saka aicu a pimaza i tua 檢察官 qivu a maya tucu, taka pacun tua aicu a avan a kinapacayan tjiaw matucu. Paremek tu, aya tua qadiljen angata semuqaca tua aicu a vava, saka pai ventjek saka pacay anga aya. Ljakua, aya tua ula kemeljang angata tu anema sinika pacay angata aya. Masika nu tjaivililj i tua 星期二, muri vuciqen aicu a tjalak a tjavuvu tjaiaven. Saka aicu a avan a sepasaliv a uqaljay, maqacuvucuvungan uta namaya i tua 中学校, ljakua inika naqemacuvung tua aicu a sisupuan. Pai tucu a pasaliv naicu a uqaljay tjaiaven tja selapay anga uta, saka muri pamazan i tua 少年法庭 aicu i tua sengsengan. Pai aicu a kemasi ta 聯合報, maya tucu a pasemalaw anga uta. Aicu a imaza i 新竹縣, izua aicu a timadju a 保姆, aicu a mana kivalisakesaked tua lumama tua kakedrian tjayaw. Pai timadju aza mana kinivalisaked nimadju a kakedrian, madrusa aza macay tjayaw. Sa nja kinemenemen aicu a mareka 保姆, valisaked itjen, ki macaqu tiamadju a sa si kivalisaked tua kakedrian aya itjen. Pai sa matucu a kinemenem aicu a kemasi tua 國民黨, kemasi ta 民進黨 a tiamadju a mareka ripuin. Aicu a kakudakudan tucu, nu macidilj timadju a 保姆 a kivalisaked tua kakedrian, tjaljalialiavan makaya kivalisaked tua masepatj aya za sikudan tucu. Ljakua za tjuruvu a sepakakudakuda pai kinemenemen tu umalin tu, aicu a timadju a macidilj a 保姆 a kivalisaked tua kakedrian, nakuya ki madrusa za mana kivalisaked nimadju, nakuya pacalivat tua madrusa aya. Nu matazua ki tja makeljang a sikivalisakedan tja malenguaq aya. Sa kinemenem anga uta, tucu aicu a mana sikudan tua aicu a pakata 保姆 a kivalisaked tua kakedrian, uri umalin anga uta tu, nakuya za makatalj angata aya, mazeli, inika malenguaq aza sikivalisakedan, saka ru, aki ru pahanic, aki ru kudain a mumalj, sa malenguaq a sikivalisakedan tua kakedrian aya kinemenemenem sa tjaivavaw, kemasi tua sihu. Aicu imaza i taitu izua aicu a kinatjutjulan i tua patjungtjungtjung, mareka semaqinaljan a kinipuvarung naicu imaza i tua taitu kinsihu. Pai, aicu i tua kemasi 綠洲 tjaiaven, na djemaljun imaza i taitu i 池上, kata aicu i 長濱 a matjarusa tja gaku. Saka, aitu, izua aicu i tua tja 朱宗慶 tiamadju, izua kinatjutjulan a ku patjungtjungtjung, tu makaya djemaljun angata i gaku, ula papacun ta tja kakedrian imaza i kacalisilisianan. Saka, ui angata namapasusu aicu a kinemeneman aicu a tja kakedrian, saka tja pacunay. Namasilevan sa patjungtjungtjung, aicu na kemasi imaza i tua tja lamakeljang a ku patjungtjungtjung imaza i tua tja 朱宗慶, pai na djemaljun imaza i tua gaku i taitu. Aitu imaza i taitu kinsihu, izua tja na kinipuvarung tu sema gaku a temulu, pai na djemaljun i tua matjarusa gaku imaza i taitu. Saka mamav aicu a kinipuvarung tu, aicu imaza i tua ku patjungtjungtjung i tua tja kinatjutjulan ni 朱宗慶, tu sema gaku a papacun tua caquan. 打擊樂團可以來到比較鄉下的地方，但是這邊很美。你看這些小朋友很天真，很可愛，我覺得讓他感受到，在城市的小朋友得到福利，他們應該可以共襄盛舉。 我很興奮。有太鼓，蠻好玩的。 很高興可以看到他們有這麼國際性的表演。 Aicu a kinipuvarung tu sema imaza i taitu, padjaljunan aicu a maka gaku, izua 120 a kinipuvarung a gaku, ljakua tucu a qinacuvung 90 sakamaya. Aicu imaza i taitu kinsihu maya tucu, i tua selekelj tua paisu, qina kipuvarung tu kiqeling tua aicu i pasasasav. 我們需要其他的更有力的團體來幫忙我們，把最後一個階段的計劃能夠都努力的來完成它，讓我們鄉下的小朋友在他們夢想跟理想的實現的過程當中，能夠學習到一些別人所平常所不能體會到的事情。 A kisiaq, pacapu makaya tja pazaingen tua makaljingav. Masamalji aicu a maka tja kakerian. Pai aicu a sipatjungtjungan, namaljevaw taicu a namataz a mapuljat. Aicu i tua kinatevetevelan aicu a ti 朱宗慶, pai uri pacuqu imaza i tua pasa kacedas, uri patjungtjung tua nguanguaqan a senai, ti Muniana Patiakai. Ui, maleva itjen metesiu, aicu imaza i Liziuk, timalju angata imaza i kacalisian, a papacuin tua caquan a temulu taicu tja caquanen. Sa pimaza taicu kakailin. Aicu imaza i Liziuk a tja sikataqaljan, nu kakisema maza i tua i kacalisian, i tua ljatas lekelitjen tua tja inika tja napasusun tua namakaizuazua a sika maqetimaljian, a tja papacunan palemeken tu ki ita drusa kamaya. Nicung aicu a nametesiu a kinatevetevelan, aicu a tja kakerian, a nemaza sika lemetuan. Aicu a kemasi Liziuk a kemasi Pairang a mareka tja sikataqaljan a tja kaka tja ali, a semamaza i kacalisian a papacun tua maljian a tja sipacunan, aicu a tja sipasemalamalaw a paunggaku a patjungtjung. Tja sika metaliqacan, meliavan a tja sipacunan a tja kakedrian i kacalisian. Sianganga titjen a kacalisian, neka nu tja paisu, mapuluq itjen, selapay itjen, nu kemasi maza i Pairang a kemasi maza i Liziuk a pa tjemelu, emeljing tjanuitjen, mana makaya ljevavaw a tja sisupuan aya, a tja sikininemeneman, ljevavaw a tja sipacunan. Saka nanguaq aicu a namatucu a pasakacalisia tua mareka tja ali ta Pairang. Patulu tjanuitjen. Ui angata saka ula itjen a na maleva tja kiljivak na aicu a i Liziuk a tja sikataqaljan. Sa tja pacunan aicu a 台灣日報 tja sinpung. Aicu imaza i Taihuku imaza i tua Kukiubu i Muca. Kata aicu i Taihuku a 科技大學. Kata izua aicu a kuba tiamadju namavecik tua aicu a i 瑞士學徒制. Anema nu aya itjen, aicu namaya tucu, aza macaqu a na saihu anga tjaiav, temizulj tua inianan tjaukituruturu, inianan ka macaqu aicu a kakerian. Saka nu picavilj, izua 20 ka sinsi aicu a tja kakerian, au aicu a sisupu a penuljat anga, aicu a pimaza i tua kusi a kipusikining a cemavulid a venai. Saka aicu a tja kakerian nu pimiqilas, parevan nu kituruturuanan, 229 a zinliulj. Naku nu sepatj anga cavilj, nu qemacuvung anga tua kinituruan, nu macaqu anga tua caquan, nu izua anga aicu a 文憑 tia taigaku, pai, aicu a zinliulj, uri ljavavav a padjaljun tua 17000. Saka aicu namaya tucu a kinipuvaqung na aicu i sasusuan, pakamaza i tua kusi kata aicu i gaku, tevelen a kininemneman, saka tuluan aicu a tja kakerian, pai sika lemtuan aicu a tja kakerian tu nu tjaivilj nu kitemaula anga tua sengsengan, nu kipakim tua sengsengan, madjulu anga, macaqu anga masika namaya tucu a kinipusengsengan aicu a tja sihu. Pai, izua aicu a sipasemalaw anga uta. Maretimaljimalji a tja sikituluan anga tucu. Pai, izua aicu a tiamadju a masepatj a. Ui angata sa, nu soni anga uta ta pacuqungan anga uta, saka a tja pacunan aicu a 部落世紀報。 Ui, ui. Izua aicu a masepatj a situ a kemasi maza i 台東大學 tiamadju a inika nitjen a kacalisian a situ. Ljakua tu uri kemeljang tiamadju taicu a pacun taicu a sitaleman taicu a va'u, tja sipakakudan taicu a va'u. Sa vaik tiamadju semamaza i 'inaljan a semamaza i 笠家部落 imaza i Piuma, Sepiuma, a pacun tua sitaleman a Sepiuma tua va'u. Aya ki uri kitulu tiamadju pai tja pacuna. Aicu a veniling katua aicu a masik, aicu nu temuku titjen avan tja sengsengan. Izua masepatj a nakemasi taitu i tua taigaku. Saka tiamadju a kinkiukiu a situ, pai pimaza i ti 呂宏文, imaza sekatipuq a tja qaqunuan, katua tja ti Senayang, a nacemiu sa djemaljun imaza i vavua i Katipuq. Saka uri temalem tua aicu a vaqu a kinipusengsenganan a kinipuvaqungan. Uqivi aicu a kinkiu sia ti 楊俊軒 namaya tucu a kinkiu itjen a tja nanguaqan, djemaljun itjen imaza i kacalisian sa tjekeljang tua kakudakudan aya. 在台東這些很多東西都是，很多時候我們都會說土地正義，或者是跟土地有連結的，然後土地對於原住民來說，它的感情連結是什麼東西？可是這些東西，我覺得對很多，不管是學生或者是大人，或是很多大眾來說，都是很抽象的東西。 Tapaqulid angata, aicu a seman puvaquan ka sicuayan, imaza i tua Piuma zuku, ljivak aicu a papasusuan a pinaka palisi. 太陽剛剛亮的時候，你就直接馬上就直接去田裡，然後經過路邊的時候也不要跟人家講話，避免打噴嚏，然後也避免那個，就是譬如人家對你有一些不好的，就是想法的時候，你跟他講話，可能他知道你要去剝小米的時候，也許會有一些不好的。 Ti Lui Hongwen, aicu a situ na pakaizua taicu a kadjunangan niamadju, sa tiamadju a daigaku a temalem taicu a puvaquan. Saka aicu a varung na aicu a tja vetjek, ula djemaludjalu nimaza, vana aicu a pacugan aicu a tja sengsengan aya. 這個作物種下去之後，勢必他們如果不來關心這作物，就會長得不好。然後，種下去之後，我也會協助他們看顧，然後也會要求他們，實際常常的過來這邊照顧自己的作物。 Menu na bunul bun itjen, venusam itjen, saka aicu a masepatj a na kemasi maza i tjuqalj a tja kakerian, pai djemalu nimaza i taitu a tja kadjunangan a seman puvaquan. Saka kisamuljamulja tiamadju a masi ka qemulic, aitu a kipavala ta tja kakudakudan a kacalisian, sianga tu kelanguda tu namakuda tja seman pazangal taicu a kadjunangan, timun a na patjekai. Maleva nu metez a kisamulja aicu a tja kakerian a seman puvaquan, aitu aicu a vaqu nu aya a titjen a kacalisian a kumalja alema nu zukuan tja sinan pazangal aicu a vaqu. Saka aicu a kailing tucu, aicu a seman puvaquan tucu anga titjen a kakerian, inika anga mapida macaqu. Au, nu ka ki neka, aicu nu qivu itjen, aicu a vaqu, kumalja tucu anga tja sinan pazangal. Aicu a vaqu, 小米, a tja sipakakudan imaza tja kinataqaljaqaljan, a 小米文化 itjen, namasan pazangal aravac, a tja kanin, mana tja sangasangasan a tja sinipakaizua ta tja kinacavacavan a keman sa vaqu. Pai, a tja masalu taya, a tja palisian, a tja masudjusudju, nu neka vaqu a kinacui, inika namasan, inika nguanguaq. Aicu a tja sikatevetevel a langki a tja kanin a tja tekelin, nu neka vaqu, inika makaya, manasika, aicu a vaqu, uri ta tja qinaljan namasan daizi aravac saka, nu ika tja nakicaquan tucu a mareka kakedrian tu aicu a vaqu a seman vaqu. Inika manu a temalem aza seman vaqu tua kakudakudan, mana uri tja kisusuin a kemeljang tucu titjen a sevalivali ta kakedrian. Ui angata palaza sukai saka ula itjen a nakisasusu taicu a tja vavulungan nu metez a seman vaquvaqu katua nu seman puvaquan. Sa tja patjemazan anan tja simbung nu sauni cikljiang uta. 每段令我難忘的旅程，是來自於每次觸動心靈深處的收穫。而我馬秀蓮恩是透過美食記錄原味真情的旅人。 每天都會做包 cinavu，或者是包 avai，有鹹的，有甜的。 關懷據點有時候我們人手會不足啊，我們這些多元的，我們這些人力哈，就會上戰場來支援他們。 蘭嶼核廢料原本預定民國105年定案，110年最終處置場蓋好，蘭嶼核廢就能夠遷出，現在可能有了變數。 105年計畫當然現在是不太可能，所以我們另外提了一個那個修正的這個計畫時程，大概到110年。 台電表示，從計畫書反推，所需公投等程序，105年正式定廠址現在不太可能。蘭嶼核廢遷出時間表將再延長5年，各界怎麼看？請收看3月16號原地發聲。民族的打擊樂團，我覺得好有趣喲。我也好想住住看石板屋啊。 桐木的建材應該都特別好，對不對？ 石板屋冬暖夏涼。有一個特別的名字哦，就叫做海盜迷。 Pai, maljimalji tja cikeljaungaw ta semamaza tja sinvung. Uya angata tja pacunan tua 自由時報 tja sinvung. Aicu imaza i tua 教育部 na izua sa pintetu, aicu a 畢業旅行 valitan taicu a ngadan, uri tja papungadan tua aicu a 校外教學. Saka ka tjaisangas izua aicu a kinasikian, aicu a pimaza i kaku tjaiav tu pasusu tua aicu a nu kinitulu a sema sasav tjaiav, izua sinan vecik. Saka aicu a namasan cemiuciuq aicu a sinsi, aya tua sengsengan ari papasusuin, manasika aicu a nacemiuq a sinsi, aicu a matjaljaljak aicu a makatja kakerian, aicu a paisu a pipenuljatan a sikiayan, avan aicu a gaku a pakaizua. Ljakua, izua aicu a sinsi, maza i tua aicu gaku a qivami a tucu. Aicu a pimaza i tua 校外教學 nu itjen, matu pazuluzulu tua sengsengan aicu a sinsi katua aicu a situ, tja siselapayan uta aya manasika, aicu a tja sivecik a mumalj, matu inika kurar aicu a pataqevan aya. Sa aicu a kemasi ta 自由時報, izua aicu a pasemalaw taicu a sinisabiru a 調查 taicu a tja kakedrian a sinipualjak a 80人, kataicu a sinipualjak a 70人 a maretimalji a tiamadju a caucau. Aicu a pasemalaw, aicu a sinipualjak a taicu a 80人 a mareka vacucung, nu muri sengsengan tiamadju, aicu a maljaqaljay a patjavatjavang tua pakan, taicu a maljaqaljay taicu a tja sasiulayan a tja liukang, mana kinatjengelayan nua aicu a tja kakedrian aicu a 服務業 aya. Sa aicu a tiamadju 80人 ka sinipualjak, tja semusu tiamadju tua liaw a alapin a ziniliuljan. Sa ljakua aicu a sinipualjak a 70人 a macucuvung tiamadju, tja seman pazangal tua ru silaivavavan niamadju tua kinacaucauan nimadju tua sika laivavavan tja ivelilj angata sikiman tua sengsengan nimadju saka maretimalji aicu a sinipualjak a 70人 kata sinipualjak a 80人. Uya angata aicu a namaya tucu ula itjen a napapupicul taicu a tja aljak tua kisamulja, sa tjaivili tja pacunan aicu a 部落氣象。tja pacun tja pinacunan aicu a kinaqadaqadavan, saka nu semavaw itjen nu semalizuk itjen na tja nakinemnem. Aicu tua vilivililjan tja kakudan a lemangeda tucu tja senai. Saka tucu ui tja pacunan i tja langdan aicu a inalja ina itjen. Aicu a inalja ina, inika pinapupencen tu tjalunu itjen a semenai. Makaya itjen a masa senai, makaya itjen a semenai a menacidiljan. Masingka nguanguaq a qavai tucu tja senai a inalja ina. Pai, aicu a uri macuvung itjen tja langdau sa tja kasenayan a sicuayan a inalja ina aya. Sa malimali a nu pinatjezan, a nu pinacunan, taicu a tja 新聞一打, djavadjavay. Ui angata timunian, ulja tjen a na sulivat a mapuljat, malimali. Malimali. Pakalja tjan sun, sija ljepet tjan sun kati sun anga kemalja te vuvuli taicu. Inika ken a makayanga kemalja te taicu tisun anga kemalja te. 其實我們青年人不談霧社事件的，你一談霧社事件，這簡直是翻他的舊傷。你問他們啊，他就傷心；你問隔壁鄰居，他都是傷心。那不是我家一個人的歷史，是大家的傷心，所以大家不要不談。 這個經驗也是很好啦，因為現在年輕人沒有在坐船啦，還有這個經驗，剛好這樣的辛勞，這個過程哦，感覺就是心裡總算有自己做的一艘船出來哦，比較有成就感啦。 Inuacan nua lima ni kama, paqulid tu masedjelj anga. Ljakua, kamayan a masasenasenai katusa maumaumalj a kinaqadavan. sa ku varung, maputi sun 我的好妹妹。 冷冷的那一夜，收到妹妹的喜帖，才會讓我一杯又一杯。